بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. Mwanama Habib Nahun Lata. Watukufu wa Komori, ntsohusana salamu dju yahanyu. Longesha bahasha yinu romba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kema nikao ngamdjihundrao kanyari harumwa amani na usalama kamwe ngwapvendze. Mwenyezi Mungu aribuleze za kheri, insha Allah Ta'ala. Watukufu, usiku wa leo yinu ngamdjodja nirongoze mbapvi wanu wananyasi wendao harumwa ze hele, ikao unu wakati wa ushinda rishiye ze fikira zahao, wa ushinda rishiye izo wafanya djana, nizo wadjokandza wafanye maudu, hata mpaka leo yinu kapvatsi mdzima ndao uriniko barnamaji, uriniko programme. Sha wontsi wahimi hazibwi na kufuru na. Sha lazima ngadjosheleza mbapvi. Ngadjosheleza mbapvi wakati mi ngwambia ka wanu ngwadjostehi, yo udjostehi wanu. Sha yo udjohima hakufuru, lazima sitso muhimilia pvatsu hakufuru. Ngadjokaya ye mwongozi wahatru yaritrendeya, Rais Imam Ghazali Uthmani, ye kapvendze ridjo djibu wandru wanu. Kayi mndru wa malezi. Sha ala kulli hali, ngaridjo humtsaha ndo risamihi mbapvi. Apvo nge mwandiso Mwinyi Baraka wa Said Swalihi wambe ngari observe, ngari mwishiliyao izo yambao. Wakati redaza, karitsodaza kangari mrao. Sha ngaridazao bo waritrendeya ngwambao na mumrentsi. Rimwambiyo kaya hukabili voti. Bo Mwinyi Baraka Said Swalihi. Hama kwandzo wende harumwa voti. Na huka dhwamana le swala Ngazidja. Si wa Ngazidja ngarandzao urifanye bila haho. Si wa Ngazidja ngarandzao urifanye bila haho, we Ngazidja huifanya. Rantsi minyanya. Rantsi minyanya bo Mwinyi Baraka. Ba wanu ukane Ngazidja. Ngarandzo urambiye izo udhumani ufanye maudu. Kertsu twasheha karudo tsodja urenge micro, ulapviza Azali, urudure dje Ntsudjini, urudure he Ntswabili undje mahalani, ulapviza Azali, uredjei Ntsudjini, tsi nde mna iyo. Tsi nde mna iyo. Udolipva wanazika toto iho heya ulapviza Azali, ngaridjo uhudjibu. Ruhambiye ukaya, ewe, ewe kamwambe wandru watsidje Ntsudjini, mana ho nde hudjo shinda uziye mndru. Yo ngodjo enda harumwa mdji ndau. We ngwandzo ufanye siasa, sha ndru naziye makandidati nyo midjini, yewe ngodjo enda ndahu. Wakomori ngarandzo rishiye, urambiye izo warende Ngazidja djana. Emba, ani, mba twama warentsi wa Ngazidja hindri. Ye leo inu wandzo utsahe urume Komori bo Mwinyi Baraka, ngauna fikira hindri. Au karamba Mwinyi, wontsi le sibe la makangama, la madjaya. Wandru wontsi pvadjo hali wandzo ke makandida. Nimwesheleze nukaya ngamredjei mwambe kaya, upvanu raisi, untsi ushefu wa mdji, nuwo udjo mshindani bo Mwinyi Baraka. Untsi ugouverneur wa hushinda. Apvo nge Wakomori narike makini, rishile wandru wanu ndrondrondro, rangu eso wandru wanu amba ngwandzo ke makandida, haura hawe djazamba, emba fikira hao ndayi, erangu juzi hata leo, emba ndrongo yahao ya ulele maswali inu ndayi, itsozibwi na kufuru na dola uso. Iyo tsi djiko badili ntsi inu. Aka nge zibwi ubadili ntsi, mzandisa hale, no kawatsi za badili. Wananyasi nganyi swili ngamdjo kamna ushinda. Kamna ushinda mdjane solution harumwa entsi inu. Tsi leo, tsi maudu, tsi, ani, kamtsi hata ma capable wa udjana solution harumwa entsi inu. Itso zibu ina kufuru. Hata kerenge wala amba ngwandzo wamenye ze voti, kairi wao hananyi. Haka wao watsoshinda ani, watsoeleza Komori uka pvanu, karitsina taratibu, karitsina namna ya ramenye ze voti. Sha nyinyi mwamba ngwandzo mwende harumwa voti. Mtsona fikira na ngudjuza hata leo, itso kufuru. Azali nalawe. Ndo pvi yadje. Ngarimuzisaoni, ye nyinyi ngamwandzo Azali yalawe ndo pvi yadje. Imana tsi ndawe bo Mwinyi Baraka Swalihi. Tsi ndawe bo Mwinyi, ngodjo ka tsi ndawe ngodjihadayo. Karitsina wakati wa ulatsa, djana nise à zéro. Kwezi. Haka mimi ngamredi mwelezeni pvanu, nimwambiyeni, ndo, ndo, ndo. Ukaya. Hambapvi. Hambapvi. Wallahi, tallahi, billahi. Wallahi, tallahi, billahi. Wallahi, tallahi, billahi. Izo amini nda. Nyi wandru mshindanao na Azali, ngamuaminiwo, ngamdjuwao ukaya, kamna ushinda mwendese ntsi inu. Ngamdjuwao ukaya, mwe, eni, mdzima pvo ndo dja pvanu, yo maha mitsanu ya bure, kauna mfanya hata malongo. Izo ngamzidjuwao, wallahi, hata nyi ngamzambao, wallahi al-azim. Wakomori ngwazidjuwao tsena. Samahani. Donc, Wakomori, wao wazidjuwao. Na mi tsimwambiyani, tsimfanyani mnashe baba, tsimwelezani. Ukaya namna Komori liliyo, namna liliyo apvasa inu ketswandza malapvo. Ketswandza malapvo. Na pvo mana nzamba uhindi zibaki zike tarehi. Zibaki zike tarehi, wanu wadja ndo wona usoni. Eka ntsi inu ndo hundrwa na ndjali. Wapvotwa mndru pvanu itswa Azali. Wallahi al-azim. Karina ufanya, amredjezo no nondo. Karina utimizi mezi miraru. Ngaridjo ula kafu. Beka Azali ngena muo, ngudjo enda yarengo ude hana djo kaya, ye udjo kabe salama ngudjo dungwa apvo yatolwa hizara. Yeyo mimi ntsuzisa, hata maopoza wa Komori ngwazambao, ngwaridjuzisa harumwa ze place. Eba no ukweli, ngaritsuvota Azali, djeri voti ndo. Ye Azali nguroho ndo pvi yadje. Haukaya wontsi wandru wandzo washindane na Azali leo. Wao tsi walo kota lazima wake ma préférence, kodjizamba urais wa daula. Wao tsi walo kama ze fwa mdji, kodji urais wa daula. Wao tsi walo kama maze fwa miraya, kodjuze urais wa daula. Hako wandru wafanya maha mfukare minane ya zaidi ya opposant. Watso shinda wadjipanga. Sha walo harumwa ntsabu hora ngudjuza hata leo, watsi ndo wandru wa udja wadjuse Komori, waitsa harumwa twama tsi ndawo. Ehe, ye Mwinyi Baraka ngwambo hindri, Mwinyi Baraka ngwambo kari, ye hundra ze voti. Subhanallah, zintsi nkalizi. Ngufanyo mwaha, mwaha mili ya pvehe zi Ndzuwani. Ngandzi kabala nguhadayo wa Ndzuwani, enye. Yede hala mankalizi za ndrabo. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم. Ngwadjihadayao wao, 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 wao. Apvo nge mbapvi hangu rawasuli leo. Karina udjo humbani nafasi. Mdje pvanu leo tsena, mdje mrihadaye, mriredjeze pvala mwaka mwaripveha. Kwezi, yo nde mana sisi rilo makini, rimwambioni kaya, badi pvanu ngaso mabangweni, ngaso midjini sinani, ngarisha izo mwambao. Yusuf Muhammad Bana, hambiya mndru wahe, pvoke mndru rangu leo hamtrawa. Hamwambiya uka hindri. Hamba pvanu ngaridjo karishindana na Azali, karitsina mndru badili Azali, sha Azali na roho. Ye mndru hausa fundi Yusufu kaya, bofu, e pvanu kweli heli uonao wandru waroma nganyi nyando, wabadili Azali. Bahera hayi fundi Yusufu yadjenda ho Farantsa, hamba pvanu muhambiyo bo mwana hangu, amuhambiyo ze kweli. Kapvatsi, pvanu tsidjuwa pvasa inu. Si wandru rema wa Azali ya pvasa inu sontsi piya kapvatsi mndru wa ushinda ya remplace Azali. Yo raha fundi Yusufu yadja fanya msafara ndo Farantsa wa juzi. Mndru wadja kaunamba ka pvanu, bo mwana mama ndo rimtsahi nsamaha ba mdjo redjelane. Ba wala wanu na wadunge mahane mahaila piya. Be fundi Yusufu nguna boka ya kwa ukweli kwatsina mndru hata yeka tsuabe ni mndru. Ngwambao ye ntsi ngiyo djau, ngiyo djau, sha izo ndrabo apvasa ngiyo na dhwamana, kwatsone mndru odja shindana place Azali harumwa entsi inu. Yusuf Ahmed Bana hazambiya mndru yakandaye. Apvasa hawatawa. Tsimwambeni ka mimi aparo nambiyazo. Ngona, aparo nambiyazo. Toka pvamwando na meka hindri. Karina udjuwa urantsi entsi inu. Idje irengwa ni mitsentsense na hindri ni waite shonga. Hake duniya. Yo Wakomori na ulemengu ngwakubali uka entsi ngiyo mihononi ha madhwamana. Wakubali uka entsi ngiyo na leader. E Komori apvasa inu, ngedje mpozeo. Harumwa duniya, karidja paka pvanu, Wakomori. Rika hule, rika hule, rila hule. Eka leo inu, harumwa yo ulemengu, e Komori ngelindwao, yapvo pvanu rika hule. Kwezi. Apvo nge, sisi ngaridiri waishelezi hamba pvi. Siasa tsi zibwi bo Mwinyi Baraka Swalihi. Siasa tsi zibwi bo tsi djindo pvi na ndo pvi ndanyi makandida ya mahanga mlo iho. Ka makandida madjaya. Namrisamihi, namrisamihi sha pvanu sisi ngarandzo riwaeleze. Ngarwaelezao ukaya entsi inu apvasa inu, ngandzao ufaliki. Raha kamfikiri unambia zo mdjo ufanya. Mwamba Azali nge mwi, ze ndrongoo ngizo mbi, ehe. Yenyi nga, eka mdje ngamdjo ufanya. Ye solution nyo hindri. Ngamrelezao ndrongoo hindri, ili ritowe Azali. Kamtsina hata fikira. Kamtsina fikira. Roha rindjiye. Gouvernement ya transition, ngarandzao yezi basi. Mwamba ze ndrongoo ngizo mbi. Bismillah. Ngizo mbi. Ehe, ye nyinyi, ye fikira mrelesha uswa Komori. Na mrambe ka, pvanu nganyi apvo kamtsuliwa, karti ya liba. Pvanu, etaba mwenje iliyo pvasa inu karidja, ngaridjo fanya, ngaridjo fanya. Izo ndizo Wakomori wandzao, sha tsi zibwi. Wakomori, namweshelezo nungo pvanu mwisho wandru, waruma ona Sambi apvasa inu, waleso pvali, pvadja ufudjari, pvadja, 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 pvadja. Ufudjari utilwa harumwa entsi inu, ze ndrongoo ze roho zitsongo, rola hitswa pvanu makatanu ho midjini mo muhondze. Izo zitwa mvune ziya Sambi, harumwa wakati wa Bashar ki. Wani ne mabiduni, wani ne mafudjari ka watra pvanu. Ngaresheleao. Ni mlo Ndzuwani ngamwesheleao ye groupe ya Kal Amali. Yaho Warabu wakayi ho wakadjuma urengo wanadjana wa mishashi, nele bange kali, nele haina nau ya ulevi. Wanadjana kalo parisa mwandzani ho lala ulevi na nini. Wandru wala watra pvanu ndo. Ndanyi wandru wa Sambi. Ngaresheleyawo ele, hunu apvasa ni poro Golden Tulip. Ususu no ulevi, nezo ngupeza karmanti inu. Zaka zatsambaziwa pvanu na ezi ya Sambi. Na Bashar Kiwani. Ngamdjamba mdiwaza, si karidja diwaza. Si karidja sheleyawo, haka rika uzamba. Rika uzamba. Yapvo, ndo kari mweshelezeni. Kapvatsi mndru udjo himiliya problème. Udjo amba ndrongoo mbi zidjiri zo tsi mbi. Sha, o ufudjari unu, o ulevi mwindji, le bange dziro dziro, ze tarahafu za kadjera mwezi inu, izo zitwa nvuu pvanu ne ezi ya Sambi na Bashar Kiwani. Yapvo ezi iyo ikana Burhan Hamidu, waziri wa habari za ndani, ikana Burhan Hamidu, président de l'Assemblée, ikana Burhan, yapvo wandru wao piya, ze CD na wao piya. Ze baruani ne, wao ndo wandru waka utre o sijinifu wo pvontsi djuwa. Ngaresheleyawo sontsi piya. Utarahafu no ulevi. Watwaba ni Bashar Kiwani. No warabu yaka wabala udje pvanu, ha? Comores Djinobi Holding, zila piya mashirika ususu yadja twa pvanu. Wabulwa nafasi, wadopve ha mvio za mvinyo pvanu na ha mvio za bangi, watso mdru ka usubutu tsengelea, iza mvio Bashar ka uzibala udja pvanu. Yakana laissez-passer ya, haina mba yakana le terme tsinu, ya itiya. Toka pvango ufudjari udja wa apvasa inu. Ho mtoro ho udjiri pvanu, wonyi mwaupanga, nyi wandru mwapvira pvanu, nyi wandru wa Sambi, nyi ndo mwaupanga. Na amswime, tsena mimi pvangu ngamzambo, haka ngamina ze preuves zontsi piya. Kwezi. Mimi tsimwambiyani ngamrende dje ngapvo militaire. Sha wata wasangi Farantsa. Wakati ula wa Sambi. Hatawa. Nahe militaire uwo, adoka aéroport. Baho usiku kombo ya ulwawa, waretewa wadjeni, wahiwa zingaro wa aéroport. Imadhwamana wahe sirikali he makati yayo, yaani apvo Sambi no wandru wahe, ndo watowe amri kana mabule wende zawo. Wafanye ze ndrabo zahawo, warenge Général Salim wamtra prison. Sambi hamba ngudjuwe esha tsonga kombo ya ulwawa, ena rambiye. Donc, mwandzo na meka hindri omsadjadja uwo, ya utamo tsidju pvanu ndanyi le wo inu mlo maopoza, mwandzo kari, ngatsi zikomo za zisi ye djau nani, ndo mwadja mwazitsamba za harumwa entsi inu, ze tarahafu shwi na djana, wo ulevi mdziro harumwa entsi inu, no ususu, ani kapvatsi twabiya mbi, mwatsuitiya, na iyo nde yezi ambari yezi ya fundi. Bahi yezi yahe fundi uwo, nde akaubali ya ususu mdziro, nde akaubali zitarahafu ndziro, udja harumwa entsi inu. Na haina na undziro ya ulevi. Kwezi. Yapvo, leo inu ndjamba ze ndrongoo djiri uzo haki. Sha nganyi ma coupable. Nganyi ma responsable, nganyi ma coupable. Nyi wandru mlo makinyume nezi leo. Apvo nge, tsidjana mene kwa Komori, kwa swandza la bababa. Ngapvo voti za urais wa daula na magouverneur, haina mndru nambeza tuka udja fanye mrentsi, Azali, Azali, Azali. Wengeye nge ngudjo baki. Wasa ngeye, nyi mwandzo mdje, kamrambeza mndru kana mfanye. Hapvala mwelo wakaya kweli, wa Komori ngwadjo hele wakaka enu djo nde Azali yapvo bahi wonge na mvu hau. Mwelo wakaya pvanu kweli yapvo enu djo nde Azali, wa sara hara, wo djau ye siasa hanyu ndo tsolo nde Azali. Apvo zitosho kamna ya nde Azali hata ya wasa ngero. Yetsi siasa. Wamba uveke. Karadhi bo Mwinyi Baraka Said Swalihi, baba nuka ne Ngazidja rambe zo wafanya. Eka leo bo Mwinyi Baraka ngorambiya ukaya ze ajali zidjiri upvanu le, aha, nasome ya juzi yadjiri juzi, ola Azali, ndo adjeleze, baba hurihitswa mndro dju. Hurihitswa mndro dju. Shwananyasi wanu ukweli kwatsina zo hamba, kwatsina tamba programu, kwa izo zibwi, harabu bahi yapvo, wandru kwende santsi tsi djawo, na mkiradhi, bo Wakomori sari mwelewani. Sari mwelewani, hata wakana to, ani, wakamuaminini wa mwelewani ka nyi tsi madhwamana, nyi tsi wandru wa ubali yantsi, nyi wandru mtsabuhao. Yapvo nge kwezi watukufu, sina ukamle. Sha tsidja nisheleze haswa Mwinyi Baraka Said Swalihi, mwambe ukaya siasa zibwi yo saifu. Ngarihulindao urirande boulanger yaho Ngazidja. Ngamlapvo pvanu Mwinyi Baraka hibe boulanger yaho Ngazidja. Zila mali zasaidiwe Ngazidja wa Ngazidja. Hazibi hafanya boulanger yahe hakantsi ngutsojifaidisha. Ngarindao udjo urambe mba habari yahe projet yahe ze mali, waeri wanu wandru zatru, wahusule kafala he madji. Ndo wakati ndo ureleze. Ngarulindao bo Mwinyi Baraka Said Swalihi, udje ureleze. Sha utsi ntsi kari ngarudjo huba nafasi, ani, wame wandze uki raisi, ye siasa ho Azali. Wamba utswi. Mna mrehemu sana meche kibazamba. Ni mndru ahundra madjama nga hano alewa asondzani, sirikali ngendo nayi. Sirikali ngendo nayi, ehe. Rimuzise. Eze ndau nayi hindri. Hayi ndo nayi. Eze ridjo fanya ribadili, eze ndau nayi hindri. Ngendo nayi, abali. Kwatsina malongo ata tsena. Mna mrehemu baka uona. Salome Cheki. Leo yinu wandru wa siasa, kwatsina hata ma solution, kwatsina hata mafikira. Leo mwabanga bo ubure. Ehe, ezo ridjo fanya ubure ula wa hindri, kamtsina solution. Izo ridjo fanya wandru wahundre hazi wafanya hindri, kamtsina solution. Sasa kamtsina hemo tema djaba, ino, no rabi hana bemi, na bemi nyanya, tsi djau. Mwinyi Baraka Said Swalihi tsi namna iyo. Ngaruhambia kaya ngo, Wakomori warisamihi. Sheka mwelo ke siasa mdjo kawandza mwifanya leo. Yanu makare ntsi inu juzi. Mtsina malongo mwa ihena itso anjali nduvu. Kamtsina ziramba itso zibwi, ila mdjipange manga tu mdjibuni. Wewe apvasa inu opposant waho ndo Abdallah Abdou Hassan. Hakamba kuna ure, kauna uka vote Ntsudjini. No hamba ka uvyo kaya. Kwambeza huna Abdallah. Bangu sotorea wandru amba kapvatsi voti. Na wewe, aina hali karamba kana kaushina ze voti Mtsudje. Ngudjo zeza Ntsudjini, apvo wende ushindano naye, sha tsi Azali. Apvo nge, ntsukamle, ngamdjo tsaha samaha katsi Azali dji. Sha, yemba rongo na kandza na mbiyo na nyasi. Haina mndru nadja rambiye izo azimia ure, arende ntsi inu. Halafu, yadopanga, yadokana masuala ya uridjibu, ye juzi yakana dhwamana fulani hafanya, ye leo ngwandzo adje afanye. Iyo nde tafsiri ya siasa. Sha tsi zibwi. Tsi zibwi, kwezi ngaro Amerika, tsi zibwi. Haina mndru andza ke raisi wahe Komori, na yende yangaliye ze tabu za harumwa ye dunia, yangaliye he diplomasia hatru kudjo yende sadje. Ye tsi mndru yebali anyaranose ze programu zahe. Sha tsi ntsi kare programu yahe, nde kadja ngude wa Azali, tsi djau. Yo nde twama arilo niyo kaya, ngarona utwama ka upvira, eze voting zo kwa ndzima, hakaya wandru shinda nao, kwatsina programu, kwatsina barnamaji tso, zibwi basi. Apvo nge ntsukamle, ngamdjo kaya e swiha ketsi ndjema ndo. Ndo hale mandzo ha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu arinike umri mle na maesha mema. Mwenyezi Mungu yadjaaliye haina djo kana kheri ne ntsi inu. Mwenyezi Mungu yambuliye yaritrendeye. Mwenyezi Mungu yadjaaliye ki raisi Azali kamwe ngwapvendze. Insha Allah Ta'ala, Mwenyezi Mungu aripvonese shari shahe, o wandru wandzo wadje watre damu, watre msadja harumwa entsi inu. Mwenyezi Mungu yadjaaliye haina mndru na azma ya umenya entsi inu. Mwenyezi Mungu arishishiye kamwe ngwapvendze. Mwenyezi Mungu yadjaaliye ze azma ndjema, ze fikira ndjema, zule muhe daula, yandza zifanya ntsi yinu, Mwenyezi Mungu yazendjeze, yazibarikishe kamwe wapvendze, wandza ha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata mpaka ndapvo, ntsosa na salamu dju hanyu. وسلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جزاكم الله خير.